Victor Hugo, 5. Ô Hyménée. Pancrace entre au lit de Lucinde, et l'heureux Hymène est bâclé, quand un maire a mis le coq d'Inde avec la fauvette sous clé. Un docteur tout noir d'encre passe, avec cylindre, avec Silanire, que je connais pas Silanire évidemment, avec Silanire à son bras. Un bouc mène au bal une grâce, l'aurore épouse le fatras. C'est la vieille histoire éternelle, faune et flore. On pourrait, hélas, presque dire à quoi bon la belle si la bête n'existait pas. Dans un vase, une clématite qui tremble et dont l'avril est court. Je trouve la fleur bien petite et je trouve le pot bien lourd. Que Philistine est adorable et que Philistin est hideux. L'épaule blanche à l'affreux rable s'appuie en murmurant « Nous deux ». Le capricieux des ténèbres, Cupidon, compose, ô destin, de toutes ces choses funèbres son éclat de rire enfantin. Fatal amour, charmant, morose, taquin, il prend le mal au mot, d'autant plus sombre qu'il est rose, d'autant plus Dieu qu'il est marmot. 6. Hilaritas. Chanter, l'ardent refrain flamboie, juré même, noble ou vilain, le chant est un vers de joie, dont le juron est le trop-plein. L'homme est heureux sous la tonnelle, quand il a bien empaqueté son rhumatisme de flanelle et sa sagesse de gaieté. Le rire est notre meilleure aile, il nous soutient quand nous tombons. Le philosophe indulgent mêle les hommes gais aux hommes bons. Un mot gai suffit pour abattre ton fier courroux, ô grand Caton. L'histoire amnistie Henri IV, protégé par Jarnicoton. Soyons joyeux, Dieu le désire. La joie aux hommes attendris montre ses dents et semble dire « Moi qui pourrais mordre, je ris. » 7. Meudon. Pourquoi pas monter sur des ânes? Pourquoi pas au bois de Meudon? Les sévères sont les profanes. Ici, tout est joie et pardon. Rien n'est tel que cette ombre verte et que ce calme un peu moqueur pour aller à la découverte tout au fond de son propre cœur. On chante, l'été nous procure un bois pour nous perdre, ô buisson. L'amour met dans la mousse obscure la fin de toutes les chansons. Paris foule ses violettes, Bréda, terre où Ninon déchu y répand ses vives toilettes, à qui l'on dirait presque chute. Prenez garde à ce lieu fantasque, Ève à Meudon achèvera le rire ébauché sous le masque, avec le diable à l'opéra. Le démon dans ses bois repose. Non, le grand vieux Satan fourchu, mais ce petit Belzébuth rose qu'Agnès cache dans son fichu. On entre plein de chastes flammes, l'œil au ciel, le cœur dilaté. On est ici conduit par l'âme, mais par le faune on est guetté. La source, c'est la nymphe nue, l'ombre au doigt vous passe un anneau. Et le liseron insinue ce que conseille le moineau. Tout chante, et pas de fausses notes. L'hymne est tendre, et l'esprit de corps des fauvettes et des linottes éclate en ses profonds accords. Ici, l'aveu que l'âme couve échappe aux cœurs les plus discrets.
la clé des champs qu'à terre on trouve, ouvre le tiroir au secret. Ici l'on sent, dans l'harmonie, tout ce que le grand pan caché peut mêler de vague ironie au bois sombre où rêve Psyché. Les belles deviennent jolies, les cupidons viennent et vont, les roses disent des folies, et les chardonnerets en font. La vaste genèse est tournée vers son but, renaître à jamais. Tout vibre. On sent de l'hyménée et de l'amour sur les sommets. Extrait donc des chansons des rues et des bois. Nous lirons la suite lors de la prochaine plage de Victor Hugo, évidemment.